إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابته، وإلى الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ محمد سمان، وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا ومشايخنا، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمدادياتهم إلى هذه النية السلف الصالح. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. صدق الله العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat, pendengar Suara Sehati, Majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik, hidayah, inayah, pendengaran, sehingga kita bisa mendengari wejangan-wejangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan ke haribaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi yang merubah alam dunia dari kegelapan menuju alam yang terang benderang, yakni minaz zulumati ilan nur. Salawat kedua kalinya marilah kita haturkan kepada para sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin Majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, al-faslu tsani fi syarhil kalam. Pasal yang kedua pada menyatakan syarhul kalam. Semalam ada 10 macam. 10 macam ini adalah maksiat-maksiat batin. Maksiat-maksiat yang di dalam hati kita. Jadi, yang di dalam hati kita ini dikatakan oleh Imam Ghazali bahwa ada 10 macam. Di 10 macam ini, ini nang nomor dua pulang. Kita membahas tentang nomor dua. Pasal yang kedua pada menyatakan syarhul kalam. Syarhul kalam, adapun syarhul kalam yakni sangat gemar kepada membanyakkan perkataan. Lantaran kita mengatakan sesuatu, apapun yang kita katakan, itu bila kebanyakan, itu bisa membahayakan. Tapi kalau kebanyakan guru pang nya banyak bepandir nih, nang dibicarakan nih baca kitab. Nah, orang majelis taklim banyak juga bicara, cuma bicaranya yang disuruh. Nang dimaksud di sini dicela kebanyakan bicara, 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 nah itu akhirnya bisa terjerumus, artinya bisa salah. Tapi kalau nang ceramah bujur-bujur juga banyak bicara, cuma yang baik. Sama kita banyak bicara tapi nasihat kepada anak, kepada keluarga, banyak bicara ini, ini, nah kaya ini, ini, banyak jua bicara, ya kan? Cuman maksudnya bicaranya bicara yang dipuji, bukan bicara yang dicela oleh agama. Artinya bicara itu bisa menyebabkan menjadi maksiat batin. Jadi gemar kepada membanyakkan perkataan, maka yaitu dicela oleh hukum fikih karena firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Allah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas." La khaira fi katsirin min najwahum. Tiada kebaikan pada membanyakkan mereka itu akan perkataan. Illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Melainkan seseorang yang menyuruh dengan berbuat sedekah. Nah, jadi kalau kita ceramah apa itu kan banyak bicaranya. Seperti kita berkata-kata, nah, itu artinya yang baik. Jadi kalau perkataan yang menyuruh dengan berbuat sedekah, atau menyuruh dengan berbuat kebaikan, atau mendamaikan antara orang yang berkelahi, nah, maka itu nang disuruh. Nah, jadi apabila perkataan kita ini kada mencela kepada orang, maka perkataan kita itu termasuk kita memelihara. Nah, jadi bila kita betuduhan, benasihat, nah, supaya orang misalnya nang bakalahi, ampih bakalahi, nah itu ngarannya tujuannya tadi nang baik. Kan berkata-kata jua, cuma maksudnya yang bagus. Tapi kalau yang dicela, nah ini yang kada boleh kita. Nah, jadi bisa ya biarlah ibu-ibu, artinya nang bagus mana kata-katanya. Nah, jangan begitu belum lagi ke mana, belum ke majelis, belum ke mana-mana, sudah apa? Banyak membawa dosa perkataan. Ini, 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 kisah ini, ini. Duduk di majelis, kisah pulang. Ya kan? Nah, lalu kebanyakan tak? Kebanyakan perkataan. Sama caka bahasa orang tu, masalahnya sapele, ya, dua laki bini, mana ngaran banyak tu deh. Perkataan ini, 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 macam-macam perkataannya. Lalu timbul bahual dua laki bini, ya kan? Kebanyakan perkataannya. Nah, jadi ibarat orang pina cariwit perkataan itu, nah, mun dua laki bini itu bahual-hual, bah, handak kucium tu, ranai pang sarita ai. Ya lah, anu sampai ngalih-ngalih. Ya lah. Nah, ngini pina mauk-mauk, kucium tu, nah, itu haja. Ampih tu maksudnya. Nah, artinya nang pina mauk-mauk bicara lah. Ya, bahual kata bahual lah, dua laki bini, ya. Nah, itu artinya apa? Rugi kita. Nah, jadi kalau yang difirmankan Allah, ujar apa? Ujar Allah tadi, tiada kebaikan pada membanyakkan mereka itu akan perkataan, melainkan seseorang yang menyuruh berbuat sedekah. Bersedekah ini bagus, ini baik. Nah, itu kan perkataan jua, cuman menyuruh kebaikan. Ada. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, barang siapa ada ia percaya dengan Allah, artinya kalau orang itu bujur-bujur beriman kepada Allah dengan hari kemudian, hari kiamat, maka hendaklah ia berkata-kata akan yang baik atau diam. Dua macam aja. Bila kada perkataan nih, aku handak bepandir nah. Baikkah pandiranku ngini kada kah? Oh, kada bagus nah. Kaina orang tasinggung nah. Kada jadi. Aw liyasmut, bediam. Nah, jadi oh bila aku katakan ngini, oh sidin ini supaya bagus sidinnya. Nah, lalu kau nasihati ini, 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 ini bagus, lalu kita katakan. Nah, itu ngarannya kita mencari perkataan tadi kebaikan. Bila nang kita katakan ini pacangan kada bagus, ya, nah maka bagus berdiam. Itu Nabi yang memadahkan. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, maka hendaklah inya mangata yang baik atau berdiam sama sekali. Nah, itu. Badiam lah. Nah, jadi kalau kita badiam, misalnya orang menyambati macam-macam, ya lah, lawan kita, lalu kita badiam aja, ya lah. Nah, doakan haja inya atau julungi wadai. Apa, sacipir-cipir. Nah, ya lah. Jadi badiam. Nah, jadi itu sudah dicontohkan Nabi, sidin berbuat baik kepada orang yang maanu sidin. Nah, itu. Itu keistimewaan Nabi kita. Nah, bila maanu sidin, sidin nang berbuat baik lawan orang tadi. Contohnya ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sidin hendak menuju masjid, lalu ada kaum Quraisy, nah, belum Islam lagi. Nah, lalu sidin itu maludahi lawan Nabi kita. Kana Nabi. Kana ludah seseorang tadi. Imbah kana sidin, kalau pang sidin sangit dah, Nabi kada sidin. Nabi takurihing sidin. Nah, itu nang hadis Nabi, "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Tersenyum kepada saudara engkau itu laksana sadaqah. Nah, bujur bakurihing, jangan kurihing sapanjangan, Mas Rida. Amun kurihing sapanjangan, bingung pulang orang. Apa itu jar? Nah, kalabihan. Jadi labih pulang kena. Nah, jadi kalau bakurihing ini jangan pulang kita ini bila kurihing nang bungasnya aja, nang kada bungas kada dikurihingi, kada mau gitu. Kasihan nang kada bungas. Nang kada bungasnya handak jua minta kurihingi, ya kah? Handak jua. Kaya kita misalnya kada bungas nih, ya kah? Nah, lalu dikurihingi urang magembiranya, ya kah? Kan begitu jua biniannya minta kurihingi jua, Mas Rida, ya kah? Kurihing jurang ka higa sapanggal, ka tangah jua ada, han, kiri kanan. Nah, jadi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam diludahi, senyum sidin. Kurihing Nabi langsung ke masjid, lalu sembahyang, bulik sidin. Sampai 3 hari. Diludahi tarus oleh nang Quraisy tadi. Ngaludahi Nabi, takurihing Nabi. Hari keempat kada di lagi. Kadada kurihing nang apa, nang maludahi Nabi tadi. Kada di lagi urangnya. Lalu ditakuni Nabi, "Kemana orang nang ni?" "Anu Rasulullah, tu sidin nang itu garing. Nah, sakit Rasulullah tu orangnya di rumah." Lalu Nabi, Nabi lah, kalau pang misalnya mendoakan mudahan cilaka, itu katulahan aku aja. Nah, itu kita lah, itu janganlah. Nah, artinya bila jar orang anu, nah, lalu kita asa sedih ya lah. Ada kita ini hapus situ, tulahan lah situ. Nah, lalu apa? Manyambatnya panjang lah. Nah, ada Nabi sidin kada takurihing. Setelah tu selesai dari masjid, Nabi langsung mengambil kurma ke rumah. Nah, Imam mengambil kurma ke rumah, lalu Nabi kita menuju nang garing tadi. Hah? Padahal maludahi sidin deh. Nah, manyakiti sidin. Ha, Nabi datang. Nah, itulah Nabi nang bersifat tadi pemaaf. Ha, jadi perlu jua kita turuti lah. Ha, turuti, ya lah. Bila orang pina menyambat-nyambat, julung gula. Di 2-3 kilo, ya kah? Ha, itu bagus tuh. Ha. Yalah, artinya pernah jua dicuba tuh, kata. Nah, jadi mencuba, alhamdulillah, artinya bagus. Nah, jangan orang nang anu, kaina aja bila tuan guru itu ya kita anu, kita sambati ya kalau diberi sidin. Nah, itu lain tuh maakal ngarannya. Nah, maakal Mas Rida. Rupanya kisah mandangar ngini nah. Lalu baik kita sambut ya sidin itu jar. Kalau pina mambari apakah nah, nah ngitu mah akal ngarannya. Nah, luput pulang. Ini maksudnya bujur-bujur ya. Nah, lalu Nabi kita masuk ke dalam rumah nang maludahi tadi. Oh, lalu mengatuklah pintu Nabi. Nah, setelah mengatuk, lalu begitu membukai lawang, takajut. Nah, takajut. Siapa nang maludah ini takajut banar. Langsung imbah takajut tuh langsung dapat hidayah Allah. Nah, lalu ujar si pamuda tadi nang maludahi Nabi, Muhammad kawanku nah, tatanggaku kada datangnya aku garing. Ikam nang kuludahi, ikam nang kusakiti, pandahuluan datang ketika aku garing. Mulai saat ini aku mengucap dua kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu masuk Islamlah si pamuda tadi. Nah, gara-gara akhlaknya Rasulullah, budi pekerti yang baik kepada Rasulullah. Nah, itu keistimewaan Nabi kita. Han, akhlak luar biasa. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Hanya saja aku diutus ke dunia ini supaya menyempurnakan akhlak budi pekerti yang baik. Nah, jadi kita kada kawa samunyaan tunggal dikitan barang. Akhlak Rasulullah. Kada mau sidin nang sangit lah. Bisa jua pang sangit Nabi. Yalah, kalau pang kada bisa sangit, sangit jua ya lah. Nah, cuman ada posisinya, ya kah? Nah, cara ibarat sangit tu mulai lawas aja sudah, ya kah? Kaya nang mamusuhi Nabi. Nah, kemudian apa? Gunung batawar. Gunung batawar, balikkah jar gunung. Nah, caka ibarat tuh Nabi handak manggunaakan nang kakaya itu. Lakas banar ai. Musuh di atas, imbah gunung dibalik, selesai matian. Tatap sidin pakai perang jua. Kaya orang bakalahi bujur jua, ya kah? Mamusuhi itu. Kan? Kada manggunakan, cara kita beisian Mas Rida ai, lalu manggunakan macam-macam, ya lah. Nah, kita ini bisa kakurangan. Ada nang orang batakon, jarnya, anu gurunya, bisakah sembahyang kaluar duit? Jadi julun, amun pian ini diberi sembahyang kaluar duit, ha? Kemungkinan bisa kada ingat lagi kena. Ya lah, aur sambahyang kaluar duit haja, kada ingat lagi di kawan. Nah, ya lah, ha, kena lupa tuh. Ya. Amun dijulungi kena lupa. Nah, ibaratnya tuh lah, nah, sama kaya kita Nabi. Nah, Nabi sidin kada mau. Paling mendoakan, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, beri petunjuk kaumku ini, inya kada tahu. Nah, jadi kalau orang manu diri kita, lalu kita doakan, mudahan inya dapat petunjuk, mudahan inya dapat hidayah. Supaya bila orang dapat hidayah, dapat petunjuk, maka orang tersebut, orang tadi, maka inya ampih surang. Sudah diberi Allah petunjuk, nah, kada tahu benar lah. Nah, jadi orang yang beriman kepada Allah, percaya dengan akhirat, maka hendaklah inya mengata yang baik atau berdiam sama sekali. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kasura kalamuhu kasura saqtuhu, wa man kasura saqtuhu fa kasura dzunubuhu, wa man kasura dzunubuhu kana an-naru aula bih." Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa banyak perkataannya, niscaya banyak jatuhnya. Dan barang siapa banyak jatuhnya, niscaya banyak dosanya. Dan barang siapa banyak dosanya, niscaya adalah api neraka itu terlebih aula dengan dia. Han, gara-gara apa tadi? Gara-gara bepandir. Ya lah. Nah, jadi pandirannya ini lalu menyebabkan bisa terjerumus ke dalam api neraka gara-gara pandir tadi. Tapi kalau pandirnya nang bagus, nah itu ngarannya jadi pahala. Pahala belirit ngarannya. Misalnya ada orang ini dituduhi, nah kamunnya anu ini pian mun handak mangaji ini, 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 ini. Lalu setelah dituduhi tadi, maasi nang dituduhi tadi. Setelah maasi, alim sidin tadi nang dituduhi tadi. Lalu dalam kubur nang manuduhi tadi dapat. Dapat inya. Nah, artinya pahala. Berapapun nang inya gawi nang alim tadi, lalu dapat jua inya pahala. Nah, dalam kubur. Nah, gara-gara itu tadi lah. Nah, jadi mangalir. Begitu juga dengan maksiat. Perkataan nang kita menunjukkan kepada maksiat kepada Allah, maka setelah inya mati, ngini bejalan terus kata-katanya nah. Nah, sama cakap bahasa orang tu, apa orang wayah ini Facebook kah? Macam-macam ngeliat lah. Terus bila dilihat orang, bila kita mempertontonkan aurat nang kada boleh, maka sahapapun orang nang melihat, begitu inya mati, tatap dapat kiriman. Kecuali habis gambarnya itu. Misalnya gambar nang dilihatnya tadi habis, artinya apa? Tahapus. Tahapus sabarataan, nah habis jatahnya. Tapi kalau masih beredar, selama orang itu melihat maksiatnya di situ, maka taumpat jua nang sidin tadi, walaupun sidin mati dah. Ha, tapi ngitunya beedar. Yalah. Ha, jadi bila kita nang baik, umpat jua bagus, dapat pahala. Ha, bilanya kada bagus, nah itu sama-sama lah. Takumpul. Nah, jadi barang siapa banyak perkataannya, pandir-pandir, niscaya banyak jatuhnya. Bahasa kita tuh kesalahannya lalu tabanyak. Yang banyak pandir. Dan barang siapa banyak salahnya, jatuhnya tadi, niscaya banyak juga dosanya. Begitu inya banyak dosa, niscaya adalah api neraka itu terlebih aula dengan dia. Nah, itu tuh posisinya. Lantaran tadi banyak perkataan. Maka Nabi menyuruh, bilanya kada bagus, baik badiam. Nah, kaya urang puasa aja lah. Kan, badiam sidin. Nah, ini pembanyakan perkataan. Lalu kita, perkataan kita ini supaya membawa kepada kebaikan. Lalu kita pergunakanlah perkataan-perkataan kita ini dengan membaca Al-Quran, dengan membaca salawat, dengan membaca zikir. Ya lah. Quran misalnya kada kawa nang sahajuz sahari, ya salambar dua lambar. Nah, atau pian rutinakan Yasin, Idza Waqa'atil, Tabarak tuh sudah berapa tuh. Nah, kemudian pulang kalam kita, perkataan kita, kita baca apa? Kita baca salawat. Nah, 1000-1000 barang lah. 1000-1000, 2000 kan ya. Kemudian baca lagi zikir. Hah? Baca istighfar. Itu semua adalah untuk mengingat kepada Allah. Kalam kita, perkataan kita nang bagus. Nah, jadi baik lah. Nah, diisi. Jadi bila pina kada kawa seperti itu, maka kita hanya berdiam. Jangan handak bapandir. Nah, jaka baca salawat, salawat burdah. Nah, lumayan. Ya lah, orang maamalakan salawat burdah bisa kaina apa? Nah, dikabulkan oleh Allah, bisa umrah, bisa naik haji, ya lah. Nah, jadi amalakan aja burdah. Anu guru ai dia ulun lawas ai sudah mamal burdah-burdah itu. Burdahnya aja. Burdah-burdah. Ya lah, kada bacaannya, oh, bacaannya. Alhamdulillahi munsyil khalqi min adami, tsumma salatu alal mukhtari fil qidami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihimi. Itu dibaca sampai habis. Nah, bila kita kada kawa sakali saminggu, dua kali saminggu. Dua kali saminggu kada kawa guru aja, saban hari. Jangan apa? Jangan baturang. Ini saminggu sakali aja lucut guru aja, pian manambahi lagi jah. Nah, ya itu, ya harus kaya itu. Ya. Pian kada usah, pian takoni nih, duit sajuta handak berapa? Handak dua tuh. Kada ada nang diberi sajuta pas kada ada nang handak 500, ada lah nang handak 500 tuh diberi sajuta. Ya lah. Ya lah. Artinya apa? Kita ini handak banyak. Nah, jadi kalau handak banyak tadi, ya judulnya bila kada kawa sakali saminggu, dua kali saminggu. Senin Jumat, ya kah? Malam Senin atau malam Jumat baca Burdah. Ah, kada kawa jua guru aja. Nah, saban hari. Jadi saban hari baca Burdah, jangan Burdahnya aja tuh deh. Nah, jadi kalau nang lancar itu ya 5 menit gin tuntung lah. 5 menit nang 10 menitan, anuakan waktu. Nah, itu insya Allah lah. Insya Allah rezekinya dimudahkan dan baniat pian mudahan tulak haji. Nah, iyalah itu. Nah, diamalakan aja. Cuman kira amun handak kawa tadi ya sahari, sahari, sahari ya. Artinya baca Burdahnya sahari. Di mana kah pian asa jangan bakuciak. Di perjalanan kah, di mana kah baca Burdahnya, cuman jangan bakuciak. Nah, bakuciak pang di tangah jalan, nah, minta takuri jib haro kah. Siapa nang malajaring itu jahan, lalu taka gurunya mauk lah, ya kan? Artinya apa? Kalau kita itu bujur haja bisanya membaca, cuma jangan bakokorimit haja minta takuri jalan. Nah, santai aja lah. Seorang haja. Jangan kadangaran urang, kada supan. Nah, kenapa amalnya situ jahan, ngalih jua pulang, sini serba salah jua. Ya lah. Artinya kalau misalnya kita kada ada waktu tadi, maka kita di perjalanan. Kalau di perjalanan tuh urang hafal pang lah. Urang hafal masalahnya. Han, kada kawa nang kada hafal. Ya, artinya tadi bila kita katakan itu, nah, mulut kita, nah, kalam kita, perkataan kita itu perkataan yang baik ngarannya. Lalu ketika itu kita sudah lalu mencintai lawan Nabi kita, senantiasa cinta lala. Bila orang sudah mencintai, kemana-mana aja tuh ngarannya gin cinta lah. Nah, jadi orang yang mencintai Rasulullah, jadi semua kata-katanya itu ingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang baca salawat banyak, Pak. Nah, jadi salawat Burdah. Oh, dulak-dulaknya orang bahari mamasani lah. Yang bila kada asa dulak salawat Burdah, salawat Nazam. Nah, jadi Nazam ada tuh, Nazam itu sekitar 16 pasal. Nah, tuh amunnya orang nang kada lancar tadi pingkalan bejam-jam jua hanyar tamat. Nah, kemudian apa? Nah, Barzanji. Nah, jadi misal pian dulak pian amalan misalnya malam Jumat lah. Malam Jumat baca Burdah. Nah, asa dulak-dulak misalnya nih, asa handak maalih-alih, nah, amalannya baca pulang Nazam. Nah, atau ketiga-tiganya mantap, Pak. Nah, jadi pian saban malam Jumat misalnya maamalnya Burdah, Nazam, Barzanji. Nah, itu. Tapi kalau orang lancar itulah ketiga-tiganya itu anggaplah 15 menit, 15 menit kan 45 ya lah. Nah, 3/4 jam lah. Itu yang sedang capat lah. Alah, nah, amun darudutan itu 3 jaman. Amun darudutan, ya kalau membaca. Nah, inya pingkulan pang, pingkulan hanyar kok. Nah, ya lah. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimal ihsani. Inya nih daras tak. Ha, kaya anu jua. Kaya Burdah. Ha. Jadi orang ada masih ada Burdah nih. Ha, kisah bisa membaca Burdah. Ha. Jadi orang nih tahu dah bahwa kada bisa. Kada bisa membaca. Lalunya supaya kada supan lah, julung orang. Apa aja anu baca habis ya. Situ membaca Maulaya Shalli, tapintar jua gini, nang kada bisa ini pintar sedikit, ya kah? Nah, jadi, nah, bubuhan pian membaca Maulaya Shalli wa Sallim daiman gitu aja baca. Kaina ulun mahabisakannya. Oh, baik. Mahabisakan. Han, baca aja kada bisa. Mambaca kada bisa, ya lah. Nah, cuman akalnya pintar sadikit lah. Nah, pintar masih ridha sidin. Lalu disuruh nang jemaah ini, nah, nang jemaah disuruhnya, Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim. Itu baca, kaina ulun baca burdahnya. Wah, harau hibit. Tiwas manyuruh nang kada bisa ngini. Jadi kuakalah apa? Kuakalah nih haja ujar nang sidinnya, ya kah? Nah, lalu sidin baca bagamat haja. Nah, mi-mi-nya haja. Nah, jadi kalau gugur panci nyala mi. Nah, kalau pina lapar parut makan mi. Nah, itu haja bacaannya masih dah. Cuma kada tapi nyaring. Nah, ya lah, kada tapi nyaring mi-nya haja anunya buncunya. Nah, bila panci gugur, salami, nya, mi-nya aja salami, ha. Dikira orang bisa ai membaca, ha, padahal kada bisa. Nah, Maulaya Shalli, ha, kalaham lah, baca tarus. Ya lah, nah, itu cerita orang nang kada bisa, handak bepadah bisa, ha, jadi ngalih jua lah. Nang kada bisa bepadah bisa ini, imam gin. Caruk belakang lantaran kada bisa tadi. Lah. Imam, cuman sidin ini kisah-kisah bisa tadi, Bang. Kisah bisa. Maka pas tabarungan sidin tadi, tunjul betunjul, tunjul betunjul, hakun jadi imam. Nah, begitu hakun jadi imam, ya tadi pas sambahyang. Imbah sambahyang lalu handak mambaca ayat tadi. Biasanya kan mambaca ayat tu lalu tabaca Qul a'udzu birabbin nas. Nah, membaca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Lalu rukuk sidin. Imbah rukuk, i'tidal. Nah, maka ketika itu sujud. Sujud ini lalu tapikir. Tapikirnya apa? Nah, sujud pertama dahulu mulai berpikiran sudah. Mulai berpikiran naik kedua ini ayat napa? Apa habis sudah Qul a'udzu birabbin nas-nya lagi. Nah, padahal ampun orang Qul a'udzu birabbil falaq. Pamulaan tu kan rakaat pertama Qul a'udzu birabbil falaq. Kanapa sidin ini tasalah? Qul a'udzu birabbin nas. Lalu mambulikakan kada bisa lagi, nya kada belajar pang lah. Nah, caka nang orang belajar naik kan Qul a'udzu birabbin nas pulang. Ayatnya kada apa-apa eta. Ada yang ininya nang kada-kada belajar, lalu di sujud nang kadua, mah, amun kakaya ngini caranya, bulik haja aku. Ah, kabur imam. Kada bapadahan. Nah, langsung buka imam bahari kan anu kalau bebuka lawang di higa. Nah, buka imam. Lalu makmum lawasnya ujar ha, sagawit-gawit sudah ka belakang kawan. Sakali bangsul kada lagi imam. Han, ya lah imam ni hilang. Lalu tumbur ya lah. Han, tumbur pada sidin takantut tak sidin. Nah, han kada handak salah ya lah. Jadi orang kada handak salah ni macam-macam ai lah. Nah, itu ta. Jadi man kasura kalamuhu kasura saqtuhu. Barang siapa banyak bicaranya, banyak jua jatuhnya. Wa man kasura saqtuhu kasura dzunubuhu. Barang siapa banyak dosanya, banyak jatuhnya kesalahannya, nah, banyak jua jatuhnya. Nih, barang siapa man kasura dzunubuhu, barang siapa banyak dosanya, kanan naru aula bih, dan apa? Dosanya niscaya adalah api neraka itu terlebih aula dengan dia. Nah, ini nisbah perkataan tu deh. Nah, jadi bila nang bagus itu kita laksanakan perkataan, bila nang kada bagus ditimbang-timbang dulu leh, hanyar bepandir. Nah, bila kada anu ja, au liyasmut jar Nabi, badiam aja sudah. Nah, baik badiam ranai, ya kah? Kada salah orang badiam dah. Nah, cuman kalau bagi Rasulullah, kalau badiam sidin ada hukum. Misalnya satu sahabat menggawi sesuatu, maka Nabi badiam, itu berarti ada suruhan. Nah, tapi kalau Nabi, jar Nabi begini, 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 nah itu hukumnya. Jadi kalau Nabi badiam berarti membulihakan. Nah, itu kan bahasa Nabi. Kemudian al-faslu salis fil ghadab. Pasal yang ketiga pada masalah apa? Ghadab, marah. Nah, kaina pulang sambung Mas Rida. Nah, itu hingga situ ghadab pulang lah. Nah, tunggal bigian ya. Ini gin amalakan lo tunggal bigian, semalam syarhut ta'am, banyak makan. Ada yang ini pulang jangan banyak bepandir ya. Nah, jadi mudah-mudahan Allah panjangkan umur, sehat wal afiat, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, zidna ilman nafi'an, amalan shalihan, rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal ya karim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.